160. Nanti kalau 38 sama Subali 2 gimana? Ya, itu udah belum ada udah. Torik. 13. Mana pasukannya 401. Belum terlihat. Oh iya siap. Tak infokan lagi. Dua tuh coba sambil dientut saya tahu. Bintang Purana mulai didorong ya beritanya. Setia plus 2. Semar paling halus Semar. Paling halus. Masuk standar ya Ustaz. Kau tambah paling. Belum ya? Iya enggak? Iya masuk. Betul enggak? Iya itu untuk menandakan apa berapa nih sebenarnya dulu sekalian nanti habis itu lepas saya tinggal itu. Itu aja. Bintang Purana paling halus. Kepanduan Surabaya, Satria Utama. Satria Utama silakan. Ya Pak, jadi gimana Pak ini Pak? Di Satria Utama posisi sampai mana? Ini di timurnya antara Lembang sama ini kalau Lampung ini. Bisa masih diambilkan bantunya ya. Pak. Nggak tahu nih komodo. Bintang. Oke, begitu. Anaknya. Satu masuk masuk. Apa Pak? Ini paling halus ya. Bu, silakan. Silakan guys, nanti langsung saya sambut ke Pak Didi. Nah, semangat kan? Bintang Purana paling halus lagi. Satu empat lima diatur dulu ya, satu empat Oke, lima. halus. Bea 33. Nanti betul ya, nanti kalau ada perusahaan itu nanti urusan. Nanti kalau ada info, biar nanti saya tanya ya. Padanya tinggal Subali bagaimana? Oke. Bintang Purana cukup. Oke, satu tugas Subali. Jeti 27. Dimundurkan lagi. Li, Subali kalau Li. Betul ya. Kalau Bali gimana? Bali Batu lagi. Mana netral ya? Utara 145. Mana sih orang? Cincu. Asli kan ini. Ini saya pakai PT aman ya. Oke, siap. Makmur, Sairon. Di kanan dan kanan ya. Di kanan kanan. Sama kelakuan. Lima, empat.
paling halus. Nempel satu kaki halus. Nempel. Bakal keluar masuk kolam. Keluar badan dari leading. Tujuan kira konfirmasi. Oke, pelan aja dorongnya kiri. Ambil Surabaya, Bengkel Bravo, satu utama pagi, selamat pagi. Satria utama, itu Satria utama. Ya Pak, jadi untuk pandu 170 Pak. Kan apa tetap infus? Ya, teratur dulu ya. Oke Pak. Silakan. Nanti diinfokan ya. Ya, monggo. Ya. Saya belum ngecek suhu sebentar ya semalam ya. Oke. 4 cuma sampai Siwon. Nanti lewat tangga Pandu F atau darat? Lewat kiri Mas. Oke. Kita tinggalkan aja ya, biar tidak ada ini sampai merah. Dua lima kosong kan? B. B. 500 kan? B. 4.
Pak Notato ambil posisi aja ya. Siap. Oke. Sedikit. Belum masih baru proses nempel ganti. Iya siap. Atau apa dua mas? Dua gini. Kan partner satu sambil dorong ya. Sambil dong. Ya. Chris dorong juga Chris. 189 jadi lampu. Kamu masuk. Kanan kan kiri 3. Mana? Dari kanan. Yang kanan G. Oke siap. Siap. Langsung masih Pak. Masuk. Kemudian. Sama. Betul. Satu 89 ya. Karena mungkin nanti salah satu kejenengan kalau pakai satu. Selesai ya. Sampai jumpa lagi. Krisna tanggal 1 Pak. Ya lanjut Delano Asis ya, satu paket 102. Panduan Gresik, panduan Gresik. Ya. Masuk. Jadi kok tidak bisa Bapak. Jalan Oasis ya, standar CU 105. 170 tower 70. Turun. Sampai depan ya.
manggil, kamu mau manggil yang mana nih daftarnya? Daftarnya, kamu pencet yang call dulu, baru bicara pakai ini. Oke kak. Kepanduan Gresik minggu berapa sahabat Kalimantan 05 pagi selamat siang. Satria Utama nanti yang bantu bintang Buana ya Satria Utama. Pilih pak, di kopi yang bantu Satria Utama bintang Buana nanti. Kepanduan Gresik yang 203 dari 05 pagi selamat siang. 13. Kepanduan Gresik, Minggu Prabowo sahabat Kalimantan 05 pagi selamat siang. Kalimantan 1. Oke 11. Tungguin dulu. Lupa guys. Lupa. Harus jalan. 4 jam ini.